केंद्रीय विद्यालय के कितने, इंडिया में कितने सारे रीजन्स हैं, वो मुझे किसी भी रीजन में पोस्टिंग दे सकता था। मेरे को हार्ड स्टेशन ही दे देते, लद्दाख दे देते, जहां पे कोई जाना नहीं चाहता, मैं जाने को रेडी हूँ। मेरे से क्या दुश्मनी थी, मुझे इंडिया के वर्स्ट रीजन में posting De the. Me being here, I can see it every day. The ground reality is Bihar is, people have no civic sense. मैं अपनी फर्स्ट पोस्टिंग जिंदगी भर याद रखूंगी। Social media o tabuk o bwrwi jehaino viral wngjak. Nijini chakirini puila posting manmani chajakya wngwi o bwrwi tabuk social media o viral wngjak. Bo bini chakirini puila posting Biharo kwlai hwnwi chajakya wngwi Biharni borokrokno civic sense rok kwrwi hwnwi gali gulos khaiwi social media o kaisa video post khaimani twino viral wngjak o video. Hwnkha khe tamo kok sawi amswk o bwrwi viral wngkha, norokbo khwnai mankha na video ni puila o. Hinkhe sabo o bwrwi, borono o bwrwi, haidi khe salainai moni tei kisa kok norok nai tongdi ani channel no paiyasak. Bwrwini mung wngkha Dipali Shah hwnwi, bo wngkha West Bengal ni. Bo sal kisa swkang Kendriya Vidyalaya ni kaisa primary teacher hwnwi chakirini job mamani, tai bini chakirini puila posting bo kwlaikha Biharo. Biharo posting kwlaiwi o bwrwi chajakliya bini first posting no. Bo social media ni platform o phaiwi video khaiwi sakha, bo bini first posting no bo jibono pogwlak hwnwi, bono koran sai kora jaga rwi maya da hwnwi bo sakha, tai bini o video o phaiwi bo gali gulos rok rwkha. Amo bai o bwrwini mungo action naharjakmani pore social media ni bisingtwi chwng saimankha o bwrwino suspend khai rwjakha hwnwi, tai social media tabuk jehaino viral tongkha o bwrwi. Tai norokbo nugwi mankha na, khoroksa borok bahai khe chakiri mamani pore nijini posting no chajakya wngwi mwtwi hai social media ni platform o phaiwi nukjagwi khuk sitra samani pore o bwrwi posting mamani loge loge no suspend bo bahai khe wngkha. Hinkhe paithago norok ani video no chajakmani pore ani channel no chajak khe like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.